Lesi ngulesinye sigameko sekubulawa ngesihluku kwanogadza esikoleni asemsebentini. Sidvumbu saPhilmon Zitha sitfolakale egumbini lekufundzela. Basolwa batfole indlela yokungena kulamahhovisi ekubhaliselwa kuwo ngekujuba luphahla. Kwebiwe ema-laptop lasitfupha labalelwa etinkulungwaneni letingema-46 temarandi. Umndeni waZitha ukhatsatekile kantsi ufuna bulungiswa. Singale mthetho ungathi ngangena etinyatheleni ichuba ngandlela lekungiyona bachuba ngayo. Asifisi ukumana nje kuphela khona lapho. Ungathi ungaza kutholakala tigila mkhuba, kutholakala ukuthi njani, ngimuphi lo muntu lofake isandla. Lokho sicela khona. Imiphakathi iyacelwa ukuthi isite ekulwisaneni nebugebengu lobufute lobu, kantsi kubukwa netindlela tekucasha bonogadza labaceceshekile. The issue of securing all schools with weaponry, that is shared between us and the Department of Police, and that will have to be discussed, especially when you talk about them having to be armed, because if we say that we'll have to arm them, sometimes we saw that in the Department of Health in hospitals, where criminals would just go there and with an aim of going to steal the guns from the securities. And we felt that we needed to come up with other ways. Kusete loboshiwe ngalesigameko kantsi emaphoyisa asaphenya licala lekubulala.